satu kata yang membuat kami yakin akan terwujudnya karya kami. Begitu besar perjuangan kami untuk mengekspresikan kegelisahan ini. Hingga pada akhirnya, kata itu terlahir nyata. Film. Dari produser dari kampus 3B PEMUDA. Di sini cuma sedikit mau sharing aja dari praproduksi sampai produksi. Praproduksinya aku percaya sama semua tim, terutama artistik, dan untuk produksinya semuanya aku percayain semuanya untuk departemen sutradara dan bahkan tim produksinya yang lain. Dan untuk budgetingnya di sini kita lumayan banyak karena kita pakai talent anak kecil dan juga izin sekolahnya juga. Dan untuk proses syutingnya itu lumayan sulit karena anak kecilnya susah diatur. Ya, nama saya Doni dan saya dari kampus BSI Jatiwaringin. Di sini job desk saya yaitu line producer. Sekarang saya mau bagi tentang Broadcasting Award 2016. Yang pertama sih dari praproduksinya, yang kita minim budget cuma 6 juta, isinya juga banyak dari naskahnya. Sekarang alhamdulillah dikit lagi mau kelar. Ya alhamdulillah sih kalau untuk dari anak-anak lancar-lancar aja, semoga bisa bawa pulang piala Jatiwaringin karena penutupan. Perkenalkan, nama saya Ria Chandra, line produser dari perwakilan Cengkareng, satu-satunya kelas perwakilan dari Cengkareng. Pengalaman di Broadcasting Award, banyak banget kendala. Pertama, di naskah, ada banget perubahan naskah sampai 3 kali. Seterusnya di talent kita ada kendala, karena talent utama kita sakit, jadi harus cari opsi plan B-nya. Dan untuk film yang kami buat, bercerita tentang kepolosan seorang anak kecil yang ingin tahu halangan itu apa sih. Oke, nama gue Diki Sodapirmansa, gue produser dari BSI MARGONDA 423E. Dan gue mau sharing sedikit tentang pasca praproduksinya di sini. Itu wah, bener-bener ngumpulin anak-anaknya itu, nyatuin kepalanya itu bener-bener susah buat, bener-bener sulit buat. Itu kendala yang paling berat di sini. Dan untuk masalah budgeting, kita bener-bener harus narik urat, bener-bener harus fight gitu, bener-bener pokoknya bener-bener amburadul deh. Dan setelah sekarang nih produksinya alhamdulillah semuanya lancar, dan gue pengen sekarang lah kelancarannya dulu, dan urusan perkara menang atau enggak itu yang penting belakangan. Yang penting sekarang gue udah berusaha semaksimal mungkin.
Perkenalkan, nama saya Muhammad Rizky, saya dari kampus DEWISARTIKA, kelas 42 3A. Saya ingin berbagi cerita tentang broadcasting award 2016. Dari awal, dari praproduksi mungkin udah banyak kendala dari awal cerita yang sedikit banyak berubah. Dari budgeting juga, dari talent juga baru video yang fix banget. Sampai sekarang produksi masih ada sedikit cekcok ya, tapi alhamdulillah semuanya lancar juga, sekarang sudah selesai dan mudah-mudahan aja kita bisa dapat piala juga. Amin. Award 2016, One team, one spirit, And one goal. Kami terlahir untuk berkarya. Kami berkarya tanda kami hidup. Dan kami ada karena kami juara.